אין היינטיגע יום יום פון ח' חשוון שרייבט דער רבי אזוי אז מצוה איז לשון צוותא וחיבור, דאס מיינט אז בשעת א מענטש טוט א מצוה ווערט ער מתחבר עם עצמות ברוך עם העצמות ברוך הוא, וואס ער איז דער וואס זאגט אן אויף די ציווי, און דאס דער טייטש אין די מאמר חז"ל שכר מצוה מצוה, אז די שכר פון א מצוה איז די מצוה די צוותא וחיבור וואס שאפט זיך דורך די עשיית המצוה. וזה מה שנתחבר עם עצמות אור אין סוף ברוך הוא, די מצוה הציווי דאס איז די שכר פון די איד. און דער רבי הייבט אן זאגט ויובן במשל גשמי, צו פארשטיין ווי אזוי דורך מקיים זיין א מצוה ווערט א צוותא וחיבור מיט מיט די מצוה המצוה גיט, זאגט דער רבי מ'וועט עס פארשטיין מיט א משל, א משל גשמי. קען זיין אז דער היום יום איז א שטיקעלע המשך צו נעכטיגע היום יום. אין נעכטיגע היום יום האט דער רבי מסביר געווען די חילוק פון די מצוות פון נאך מתן תורה מיט די מצוות פון פאר מתן תורה. אז ביי די מצוות פאר מתן תורה, על דרך ביי אברהם אבינו, איז פריער געקומען מחשבה, דערנאך דיבור און דערנאך קומט מעשה. מה שאין כן די מצוות נאך מתן תורה איז די סדר מעשה, דיבור און דערנאך מחשבה. איז בשעת מען קלערט מיט שכל אנושי ווי אזוי א מצוה שאפט א צוותא וחיבור מיטן אייבערשטן, איז בשלמא אין די סדר פון פארן מתן תורה, אז פריער האט זיך אנגעהויבן פון מחשבה ווי ער זאגט בן ג' הכיר אברהם את בוראו, און ביז צום סוף קומט מען דורך מעשה. איז פריער פארהאן די מחשבה די ריכטיגע כוונה, פארשטייט מען ווי דאס אין שכל אנושי פארשטייט מען ווי דאס שאפט א צוותא וחיבור מיטן אייבערשטן, אז פריער א איד האט א ריכטיגע הכרה אין דעם אייבערשטן אין מח, און דערנאך דינט ער דעם אייבערשטן מיט לב, ס'איז דא מח און לב, און ווי חסידות איז מאריך וועגן די גודל עילוי פון די אבות, אין זייער עבודה, זיי אלע, בשעת מען זאגט זיי האבן מקיים געווען כל התורה כולה עד שלא ניתנה, מיינט עס זיי האבן מקיים געווען די רוחניות פון די מצוה, ברוחניות, איז אז מקיים א מצוה ברוחניות פארשטייט מען, מיט דעם שאפט זיך א חיבור פון די נפש פון די מענטש מיט געטליכקייט, אבער נאך מתן תורה וואס מען הייבט אן מיט א נסיעה, אז א איד לייגט גשמיות'דיגע תפילין, זאגט מיט דעם שאפט זיך א חיבור צווישן אים מיט געטליכקייט. אט דא פאדערט זיך א הסברה ווי אזוי שאפט זיך א חיבור פון די נפש פון א מענטש מיט געטליכקייט מיט דעם וואס ער טוט א מעשה המצוה. דערפאר גיט דער רבי א משל, די משל גייט אזוי. אן איש פשוט ביותר, א פשוט'ע מענטש, זייער א פשוט'ע מענטש, האט א ביטול פנימי צו א צו די חכמה און צו א חכם. און וואס הייסט א ביטול? די ביטול דהעדר תפיסת מקום לגמרי. ער האט, ער פילט ער האט נישט קיין ארט נישט. איך בין בכלל נישט תופס מקום לגבי א גרויסע חכם. אן איש פשוט קוקט אויף א געוואלדיגע חכם און ער קוקט וואס האב וואס א א ערך און א שוויות האב איך לגבי אים? אין, איך בין ממש גארנישט, כ'האב קיין תפיסת מקום זה. זאגט דער רבי ווייטער אז פונקט ווי דאס איז אין די הרגש פון די איש פשוט כלפי די חכם, כן גם בהרגש החכם, די זעלבע זאך איז די אנדערע וועג, אין די הרגש פון די חכם, הרי איש הפשוט אינו נכנס אצלו בגדר אנושי כלל. א אמת'ע חכם איז דער וואס זיין גאנצע לעבן איז חכמה, איז א מענטש וואס איז נישט שייך צו חכמה, איז ביי אים קיין מענטש נישט בכלל. ואין זה דמבטלו ודוחה אותו חס ושלום, זהו מידה רעה, ס'איז נישט די פשט ער ווארפט אים אפ מיט מיט מידות רעות, די חכם האט נישט קיין מידות רעות, נאר די טייטש איז וויבאלד זיין גאנצע וועלט איז חכמה, איז א מענטש וואס געפינט זיך נישט אין דער וועלט איז כאילו די מענטש געפינט זיך נישט במציאות ביי אים. ונחשב בעיניו שאין לו שאין לו קשר או יחס עמו כלל, איך האב נישט קיין יחס מיט אים, איך האב נישט קיין זאך וואס איך קען זיך, איך האב נישט השתוות מיט אים. זאגט דער רבי ווייטער, איז נאכדעם מוז מען פארשטיין די ווייטקייט פון דער חכם מיט דער איש פשוט, והיה, לאמיר זאגן זאל טרעפן כאשר החכם יצוה לאיש פשוט לעשות איזה דבר בשבילו. ווי איז אז דער חכם דארף עפעס און ער בעט ביי דער איש פשוט טו עפעס פאר מיר. הנה בציווי זה נולד מציאותו של איש פשוט, מיט דעם ציווי שאפט זיך די מציאות, מיט אמאל די איש פשוט באקומט עפעס א מציאות אין די וועלט פון די חכם, הגם מצד עצמו איז ער כאילו נישטא, מיט דעם אלעם וואס ער זאגט אים אן צו טון עפעס, מיט דעם ציווי האט זיך שוין געשאפן, מיט אמאל די איש פשוט איז געווארן א מציאות. הן לעצמו. סיי די איש פשוט ביי זיך אליין, שמרגיש מציאותו אשר יכול לקיים מצוות החכם, ולא ציוה החכם לעשות דבר, ער מיט אמאל די איש פשוט ביי זיך פילט ער געווארן א מציאות ביי די חכם, והראיה, ער איז דער וואס קען מקיים זיין א ציווי פון דעם חכם, און די חכם האט אים געהייסן טון די זאך, קומט דאך אויס ער האט דאך א שטיקל מציאות, והן בעיני החכם.